jalur 2 dari arah utara tujuan Batu Negara, Medan, Bekasi, Bekasi, Sambung, Cibitung, dan Manado, Serang, Sambung, Utara, jalur 2 dari arah utara. Rangkaian 10 kereta sebelum Anda naik, periksa dan teliti kembali tiket dan barang bawaan Anda, pastikan tidak tertinggal. Jalur 2 akan dipersiapkan masuk tujuan Cikarang 10 kereta. Untuk tujuan Bogor berangkat Juanda. Bogor berikutnya masuk Juanda dan berangkat Jakarta Kota. Pemotongan tujuan Bogor 12 kereta. Jalur 2 masuk tujuan Bekasi, Bekasi Timur, Sambung, Cibitung, Cikarang dengan nomor KA 1384 dengan 10 kereta. Selamat sore, selamat datang Anda telah tiba di stasiun Gondang Dia, jalur 2, teman-teman tujuan Cikarang.